Czyż łono dziewicze może począć i porodzić syna człowieka?
sprzecznych myśli szarpany, jak burzą chwiał się i gubił Józef, patrząc na Ciebie dotąd nietkniętą od męża. Snuł ciemne domy z otajemnym związku, o nienaganna, lecz pouczono od Ducha Świętego o tym poczęciu zawołał: Alleluja! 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 Gdy usłyszeli pasterze, aniołów śpiewanie o przyjściu Chrystusa w ciele, pobiegli jak do pasterza, ujrzeli go jak baraneka bez skazy. Na łonie Maryi się pas, a oni hymnie śpiewali: Witaj, Matko Baranka i pasterza! Witaj! Gasząca zarzewie fałszu,
Witaj, kwiecień i dymie niebnący, witaj.
witaj, boś porodziła Wybawiciela.
Alleluja, alleluja. Alleluja. Retorze słów wielu miłośnicy milkną przed Tobą jak ryby bezgłośnie. Widzimy to Bogu Rodzico. Nie mogą powiedzieć, jak pozostając dziewicą możesz rodzić. My jednak tajemnicę Twoją podziwiamy, wołając wiarą. Witaj, naczynie Bożej mądrości. Witaj, skarbnico Jego. Przyszedł nieprzymuszony sprawca ładu, a chociaż Bogiem był nasz pasterz, ukazał się wśród nas podobnym nam barankiem i nas podobnych sobie wzywając do siebie, jako Bóg słyszy wołanie Alleluja. Mieszkawszy w Twoim łonie, nauczył wszystkich znosić głos do Ciebie. Witaj, o wzniosła kolumno dziewictwa. Witaj, o bramo wiecznego zbawienia. Witaj, pierwszy owocu odrodzenia w duchu. Witaj, szafar kowszeg dobrodziejstw Bożych. Witaj, która odradzasz tych, co w grzechu są poczęci.
dusze uwodzi. Witaj, rodząca się w cenie winności. Witaj, alkoho przeczysty zaślubi. Witaj, zaślubiająca duszę potargawszy cyrograw ich winy,
słyszy z ust wszystkich wołanie Alleluja. Alleluja, Alleluja. Alleluja. Wielbiąc pieśniami Twego Syna, palimy hymnem wszyscy też i Ciebie, jako świątynię duchową Bogu Rodzicu. Ten, który mieszkał w Twoim łonie, trzymając dłoni wszystkie rzeczy, Pan nasz uświęcił Cię i uczcił i nauczył nas wołać do Ciebie. Witaj!
wysławiać Ciebie, Boga Rodzicu Maryjo. Panie, od wieków czczona Ty jasnogórskiej ikonie, dana przez Boga narodowi polskiemu ku Jego obronie. Zawsze chwalebna i niestarana Matko nasza Pana i Boga Jezusa Chrystusa. Przygodniejsza bowiem jesteś, Maryjo, od cherubinów, nieporównanie sławniejsza od serafinów, zwycięska Matko Częstochowska, pocięta świętokradzką ręką. Pani potężna, w cudy przeciwna, nasza orędowniczko Boga i hetmanko, umiłowana przez naród polski, umiłowana przez uczniów Jezusa na całej ziemi. Prawdziwie godne to i sprawiedliwe, Twoje wzywać pomocy dla serc naszych i wiary naszych. Módl się, Boga Rodzico Maryjo, za nami, pielgrzymami do Ciebie.